Итагуу шубуун үнэгэн хоёр. Хара һанаатайн үгые бү дуула, хүүртэнь оробол, доройтохош наһандаа. Харюугай шуналаар итагуу шубуунай хобдог үнэгэнэй ами таһалһандал. Нэгэ орондо итагуу шубуун үнэгэн хоёр нүхэсэдэг һэн ха. Итагуу шубуунай хоол бэдэржэ ошоходо, үнэгэн үдэр бүри нэгэ дальбарааень эдижэрхидэг байгаа. Итагуу шубуун мэдээжэгүй болоод байбашье, нэгэтэ хара ябадалайнь түлөө хэһээхэ гэжэ шиидэбэ. Тэрэ мэхэ гохын аргаар үнэгые урхида оруулжархиба. Тиигээд иигэжэ хэлэбэ: «Хани нүхэрөө гамнаха сэдьхэлгүй, хайрата дальбараануудыем зооглоһон хара һанаата үлэгшэн үнэгэн. Хэһэн үйлынгөө үридэ нэрбүүлбэш. Хорото сэдьхэлтэй хүнтэй нүхэсэбэл, хохидолдо хоюулан орохо үйлэтэйт. Хододоо энээниие һанажа ябабал, хорото һанаа хэзээдэшье тэбшэхэт».